베를린을 출발해서 분단의 상징이었던 베를린을 출발해서 평양을 거쳐서 한국으로 오는 그런 긴 여정을 계획을 했다가 그러면서 저도 박주선 부의장님 뒤를 따라서 에스페란토 협회에 가입을 해야 되겠다 이런 생각을 Mi esperas que mia samideano naskos la grandegan roboton per kio oni povas bonege komunikigi kaj tio helpos por la unuiĝo de Koreio. Yo no he podido transmitir un experto en la situación de Corea, pero no he podido imaginar que veo en el hecho de la lando, no es simple ganando de costa a fe. Podas venir post la más profita fase. Granda, granda suceso de la esperanza mi opinias. En tiu sense mi volas gratuli vin kaj min por ĉiuj esperantistoj. Do se vi akcesas, se mi supozas ke vi akcesas, ni simple prokrastos punkton. Tiare kiel mi diris, aperas la unua vera libro, ki estas spektas kiel libro kaj kaj fine Rusio trovos kaj uha. Ĉiu dimanĉo ili lernas Esperanton kaj ni havas kvar instruantoj, ne estas instruisto, sed ili estas instruantoj. Do sed samtempe ni ekdubis, kie oni vere povas uzi Esperanton kun la lernantoj. Do la unua kunsemnario vere donis al mi la kredo. Ĉi tie menciataj en Koreio mi ne scias, ĉu ne do se koreano japano demandas al mi kiel mi fartas en la duona horo mi rakontas pri mia grandioza elano ni konkeros la mondon. Universala Congreso en Hanojo, Vietnamio, kaj iliaj konferenco en Kunmei, Ĉinio. Vere niaj viglaj debatoj jam matene eĥos. Ĉiam pli kaj pli entiriĝas kaj submetiĝas al la leĝoj de tiu lando. Foton!
Saluto! Ĉi tie mi ne tiel faras, ĉar miaj kolegoj multe laboras. Sufiĉe multaj japanaj partoprenantoj, ĉu ne? Pli ol dek ĉi tie. Poste diras profunde en mia koro, mi vere sate ne ekzistas nun. Do mi estas ĉi tie, ĉar mi deziras revigli la movado. Parto de la ĉirkaŭanta medio estis ŝuldata al longe estas la normala situacio. Mi dejo studis, sed tamen li nur memoras tion. Kruci! Bone, bone! Yes. Yes. Three, 위하여!